Ami logo Paradox subscribe kuribi. Hi. Moi la family members khan sob ke Isor mori kena jinda hua Sunday laga regards sob ke janai di ase de. Thank you. Moi aji moi laga bhai khan moi osor te ahina ase. Moi ke uthai dia, moi ke gana kuribole dia, moi ke shoot kura, moi ke video loi dia, moi ke idea dia, sob tu etu khan tinjun ase. First moi one by one introduce kuri dibo. Tai ase Mister Phochai. Tai etia students ekta ase. Hoile bi ajikali toh bacha khan ki bishi dimag ase. To moi ki eku idea nai, tai para idea dise. Moi first day moi la ghor bahar te mura ekta loina gana kamis bi nalagai na kuri thaka time te tai video loise. Loi kena tai net ke pathai dise. Viral hoi jaise. Acha, hoile toh moi bi YouTube channel tu khulibo lage na koina moi YouTube channel khulibole etia khuli kena ase de. To tai para first moi ke popular kuri dia toh tai ase. Etu first etu taila introduce kurina dikhai dia ase. Aro tai bi good singer, tai bi gana kura manu ase. Aji taila gana bi hunibo mohan. Bishi lamba nokuribo, tahan eni tahan la ki pare etu soi dikhai dibo. To tahan ama nichu laga dialogue para kuribo. Dialogue ekla nohoi na, tai chonum laga, busti laga gana para kuribo tai. Etu karne huni thakibo apni khan, last tak sai thakibo. Etu ase Mister Longsa, sob manu dikhi ase, jani ase, Mister Longsa. He is good singer. He is from Myanmar. Hoile bi Myanmar hoile bi aman Naga ase, aman Konyak ase tahan. Khali boundary para he to Myanmar goi ase. Still he is Konyak. Still he is under Nagas. To etia tai good singer ase, tai bi moi logote bishi modot dise. Moi lathi lagai na moi etu, apni khan sob dikhi thakibo poila laga moi jun laga kotha te. Lathi lagai na mobile enika lagai na moi para shoot kuri thaka time te tai etu dikhi na bishi mon dukh thakise. Tai camera stand tai dise. Sir, apni toh enika dukh nokuribi na. Etu lagai lobi koina camera stand dia toh tai ase, Mister Longsa. Etu ase, tai aji bi eta gana kuribo tai. Etu toh moi bi najanibo, apni bi najanibo, kun bi najanibo. Burma. Burma la gana para tai eta gana kuribo de. Thik para sai thakibi. Burma la gana bi huni sabi ekbar na. To meaning nuhunile bi aman ene voice para ene huni thakibi de. To tai bi gana kurina dikhai dibo de. Etu ase Mister Laonyem. Tai etia study kuri ase tai bi. Moi laga monetize kuribole ki ki idea sob to tai para dia ase. Etia moi monetize kuri na ase. Pin code bi ahai na ase. Etia moi tai para hard work. Moi ke eku idea nai, tai para thik idea di kena etia sob to kam to tai kuri na ase. Along with tai writer bi ase. Moi laga kitia video dikhibo, tai para likha khan he thakibo. Ami to khali plainly gana kuri dibo, etu ase. Bura hoa karne de. Etu karne chokra khan bishi moi logote idea di ase. Etu khan tinjun para moi logote opor te uthai di ase de. Etu karne tahan to still they are students. Tahan students khan he ase. Hoile bi ami bi tahan ke eku modot dibole nai. Hoile bi tahan para ulta moi ke modot di ase. Sob line te tahan para modot di ase. Koina viewers khan, moi la family members khan sob ke tu janai di ase. Narukhi kena etia bi moi la video dikhise koile, moi la gana khan dikhise koile to, tu la sathi khan ke bi share kuri dibi. Para tak to aru bi like kuri thakibi de. Koi kena aro apni khan la comments bi moi lage. Moi galti hoile bi comments para likhi na pathai dibi. Etu jaga te mistake ase, eneka kuribi na. The comments bi I really need it. Apni khan la comments. Etu bi apni khan ke janai di ase. Etia mohan gana kuri na one by one dikhai dibo. Etia tai aman Konyak language bi nohoi. Tai nichu chonum laga busti la kotha para gana ekta kuribo, gana ekta kuri dikhai dibo. Etu sai thakibi. Bongkan amai langpong pui makro wai na pui. Am tu wa mi rui tong ma rum lan nang ai mang fa. Sai ya ku pang fai ten nang nu bongkan. amai nang. Kan song bong lu kan pan bong lai bang man la. Chama ka tai belang tong umong kan amai. Nam ngan nam ngan ni ku long song pi du kon ngan ngan. Ngan tin fe tong sa ra awan kong mik ma. Thank you. Thik ase. To short short te kuribo. Hari Boisong aro lamba kuri kena dikhai dibo de. To Mister Dongsa, tai ekta aro kuri kena dikhai dibo. Etu pakka Burma, Burmese la gana ase de. To apni bi moi bi najanibo pare. Kunba to jani thakibo pare de, hoile bi moi tak bi najane. To huni thakibo. Lu ye bo wa ga kna ba, ni do ku lo ba, ni ni cha ro pya pong pin ma. Zai ke pure de mai du ta, a ti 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 la ma. Ni chao a lo yo be se bo kwa. Waga ni me si de le, a ni cha da ba de. Dau ma ma zong bu kwa li ya. Ni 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 chong pyo chi ma lu ro wa miao ya ze ba. Ku ye de mai chong ku ta ye ba. Au mi mu chi chi ma ma mi ya ye ne ma. Lu ro gu mi chu mi ye mi cha si ne bo a kwa. Yang du de tong le cha bu me mi su na le kwa. Lu de yo go zoi tu ba. No chong go da ne tu le pyong pya lai ba. Eso mas ka me na tong ba ni le ya. Lu ro ye chi mu chi ne ke ye chi ha. Alok na dui ba. Thank you. Wow. Amini shina dukya manu du. Dunia te kuno bhabi ase ne nai? Manu khan para moi ke bisi ghin. Hoile bi Isor, oh Isor, moi ke nacharibi. Apna loi lobi de moi laga dukh. Mon dukh, mon dukh para buhi ase moi. O Isor, apna osor te dukhiya manu moi ahi ase. Moi laga family workers khan pra hunibi. Ami laga para tak subscribe kuribi. Moi khusi rasta te pungjai dibi. Isor pra apna khan ke ashirwad dibo. Praise the Lord. Thank you. To apni duijon bi moi la family members khan ke, moi la viewers khan ke kotha kobo koile to apni duijon bi koi dibi. Viewers khan, moi kobole mon ja aro. Aro bi na pauri na. Subscribe ni kuri na thaka khan, subscribe kuri dibi, tai la channel de. Moi khan eku dibole eku bi na hoile bi, ekjon ekjon ke modot kuribo lage. Like, share na pauri na kuri rakhibi de, koina moi etu koi ase. Hello. My name is Mr. Forjai. Eta kobole thaka toh, etu kokai la channel ke subscribe kuri dibi, likes kuri dibi, share kuri dibi. Aro poila bi bishi support kurina thaki ase. Thank you. Moi la family members khan, aro moi la viewers khan sob hunibi. Mr. Longsa Konyak Naga, tai laga YouTube link toh moi laga description te thakibo. To para tak apni khan subscribe kuri dibi de koina etu bi janai di ase de. Aro Mr. Salim, tai la YouTube link bi moi la description te thakibo. To dekhise koile apni khan bi para tak to subscribe kuri dibi de koina etu bi janai di ase de. Thank you. Aji karne iman ase. Next video te log kuribo de. Bye bye. Bye.